Why we stand by the nation of Israel and the Jewish people. Aisea le inka ko kuku foi le lango wa te loto te leo ke sano le tatalo mo Isaraelu alfesiri Aisea ne yai Aisea yai o alai ona yai lo loto te tatalo mo Isaraelu ia onai vaingana o le tau te fia tala no hai tātou mata le mū lava nga ile upo le atua ia mai se si taimi Moses ya noa ia ona avasa ile tātou seriously le alu nga ile tala no le taua le fai ona e ile afianga o tātou le taua le fai nei te le o le afianga e fo ia niso valoanga ia o te lona te mana tua le o vanga le tau mo Isaraelu o le Hamas le Hamas le tau mo Isaraelu le Palestina o le Hamas o le whaapotonga le Hamas o lala e tau le Hamas to tono tuspa ia so steimi lava o lai e le upule le violence ko kongo le kuspa ia o le wingana o le upule ngana e pelo le Hamas violence active kusa o le la tau lava ia focus o le whaavivesi o le fasioti tangata ia po o le ua o whaalongo le ua whaingoa o le organisation fo le po le whaaputonga o le au terrorist la u whaatupu whaavelavi ai o le violence le liuma iei le upule na lai tu tono le whiong pa ia le atua ai o tatou mata i le taimile nei o te iloa le te manatua le aso na teka i le Hamas i Isaraelu tātou fo ia mai mo mai ia so soani lava tātou tala lea whaatupu manatu ia tātou a tilo totoa i le mātai o luos fumarwha o lo ia i le tala whaapea i le mati a ho ina mate ma to ulu na lau ia me malava ko sa lau o le tau fole ua matoi to ulu a lau whaapea tangata la ua mate le mati a le ilo lea lai o lau na Risi la interpretation ole tala lena. Ole teimi o le whata pe ino Isaraelu. Wa to ulu e lau o le mati. Ai le whaapea ua tafi e se Isaraelu malalang. O lai o la o le mati. O teimi toi tutupu na lau. Ia pe o le tūlanga na tau tongi atua fōlele. Anai te mamala mai. Au se teimi whapitoa. Tau te whaasoa i lava. E whaatupu manatu whaamalosi a tātou. O le au whaatutua. Teimi nei. Au le Hamas versus Israel. Ia o ngeila. Tātou te tala noa ai. Ia Hamas. Ia. Male au tū le tau te whia whaasoa ai. Pe Aisea lei ona tātou tutū e ta talo mo Isaraelu. E lisi pōno vai tua io la unga maripare mio Isaraelu ma whaafetai alo ia mai. Whaafetai whala ue telefonele. Moso se tunu o lai ta talo atu mo lātou. Ona ele umwhainaru e se te malo e māmalama le leia ta malo tala whaasuru pito lo na malo. Hallelujah. Lei to tono tuspa ia. Ia. Le si le vaenga tau te matamata o le aso le no so fa ia wa tasi le mea tau mai tau tatu tamai te aonga te fo sa se fesili le vaenga le so la langia po na fele na fa o so le so fa inga le a le Hamas ia Isaraelu o le Sofia o le Sofito o ke topa a Sofito o ke topa a alu nei so le malo Isaraelu lungo maunga nei alo te titilo a e ona lewa ale ngalo ya o sa muska kome a o te lole te sila fira vanga fia map o Isaraelu stama i malo lava o lo si o mie no ua toha oi e Yesu ria a Suria Paperonia o le Panona o Yoritana ai Kupito ia ai pe alu fa perfa fanua o le sami me te tirane le opposite ma Isaraelu a stama Isaraelu i ai si o mia e malo ne o no ua toha oi a mata la iai o te loa te le i alela u tala noa to whaapea. O le teimile nei a Isaraelu i maunga umai to tono Isaraelu. O loo whaatutu waini mepu e ata. O mepu e ata na. E kemra umai e Isaraelu ma lo Suria o nua tua o i umalava. O loo whaapea na o na kemra umai ma lo Isaraelu. A o lea e peina ne le i loa le teimina na luatu e leos whainga lea. Aora tātou tala noa, e whaatupu manatu ia i tātou. Mai lava i le tala whaasolopito, i le
o le fesili o le se fesili fape Aisea leina hita sa mea lenga hita tangata ia Isaraelu tatou matamata tuspa ia o le hita i o nuu tua o ia Isaraelu talo foi lo toi ma foi praise the Lord o le hita i o nuu tua o ia Isaraelu e fai asina le fia no utua o ia Isaraelu. O le fesili Aisea. Aisea leo na fai Isaraelu ma filio no utua o. Ai e ia nisio a ongo te lo se taimi ona taratala no tuelia. So se taimi lava e tala no aile a tuelo no nu. E paua leo le tala ata itai o Isaraelu. A o tau o tau te tau mo o tau fili. A one i eise si e fefe. Ai au tau te pa e mo tau matamata. Le foi tau te mamana ma umare tala le atua na whai a Isaraelu isi ana taua, whapea. O le la a tau ia le atua. Ai whaalongo longo lava Isaraelu. E tau e le atua le taua. Ai whaalo longo Isaraelu. O le fesili la, e se ala inga hita tele maati ngu nuu atua o ia Isaraelu. Ono le nei le tu. Mua. E matua iti ngāre ti Apollo ile ai o Jerusalema ona o I wa levanga senta I fina ngalo le atua e tafe mai ai le manuia le lanolang so se mea lava lai alofa ai le atua e ita I ti Apollo ona olo o ye tono tuspa ia fai maritala ale tuspa ia o e mai ai u taia le faola tanga o le ita la ti Apollo manatua o ti Apollo na te ele atua langi fa maulunga saulo la langi fa atulan fa nga malo vani monimo o ana mea umai e fa la langi nei e fa ali ale tuailo na te ile atua o ana mea umai fa la langi nei fa ale tuailo na te ile atua le se nga mo fa na fo ie e tu le atua matua fa se me manao fa tonu toi matua fa longo tua matua la le o tele ma tapunina o le ulo fo le mukuka e o sa ve unga ka leve fa longo kwa la ka kangi mai mo le mulo le ulo sa ve unga pe ye se winga fo le tau e le umali le fa tonunga na e fa a fufuru I po le o fia fa longo mai ata mama tinala ka kangi fa ongo I se la ngona uma ma me fa o winga na e ta o tu ai ko le o fia ya o ru e fa pe ngale e me le fa nei e ki Apollo o me uma le fa sa kangi la langi ngai e whaalia le tuailo na te I le atua. E le o malo lolar ki Apollo ke mingi le o whaingo o lana ngā ruenga. Ina ia o so whai ai ia le malo le atua. Matangata ina ia le liu tangata I le atua. At ai maisi ala to tonua Jerusalema. Ona o I o lo o whaapenana fola ma valo ia unga perfecta. O I e whanau mai ei le Mesia. So I kalar ki Apollo ai mai tau le tala faso pito na susunu Jerusalem. Na susunu Jerusalem na ave whatangata o taua o le ngai yoia ti Apollo le ngai yoia. O lona mana onga fufuru ese le mele tau Isaraelu la langi au neto ese Isaraelu. Ia matua tafi Aisea Isaraelu male la langi peitai. E le mawhai. Le kai mawhai. Hallelujah. E le ai seisi malo. E whaatusalia nea ta mamai ma le popoto o lo ia Isaraelu te minei. A e whai taure tala whaasol pito ina u whaata ape Isaraelu. Mana tua na toi whaatasi Isaraelu ma toi whausia le afe se lau whaavalu le aso su whao me. Na toi pir apo ai fo ilele Isaraelu ma toi tu whaatasia as a nation. Ina ua umane o na whasiote e hitilale more than 5 million people. A umalona fasioti to tu fatasi Isaraelu. Mana tua na taape Isaraelu I so se tunu langi. E toi fo ma Isaraelu wa saule Isaraelu ma potolea tunu. E toi tu fatasi mana Isaraelu mo toi fausia. Wa ya Isaraelu mana ata mai umo tunu langi. So ele fai afua na le tu me uma. Melana e le ai se si malo e fatu salia le malo le tua. Ona o le atua, o le poto lea o Isaraelu. Tato matamata I le whaingar ki Apollo. Ai matamata I le amatanga, to e vili e tua tato tape, kau ia ai kupito, I le mele sa whai e ai kupito.
o le manaonga ia aua lava na ia se e pelu e soifua mai. Ina mana na o i tangata e pelu, tangata e kupito, e fasioti uma tangata e pelu. Pe e mata iai. Ia le taimi o Farao, ai fai tau le wha mau fotusi lea, e soto mta mua, le sa fai tula fono fo le Farao, a whanau se tamatane, vai le manga i loko mangkua koe ngai kana i atamait. A whanau se tamatane o lan me fai ai. Fasioti. A whanau se tamaitai po se teine, ona whaola lea peitai. E lua whato sananga i ngai le i, whato sanga i le i mawhai ona, na mata tau lea tua. Ia, na la le mawhai ona la whaia melen whato no Farao. Ai fesila to e Farao po lan me ua la whaia i whaapea. Ia ai tali mai, e malolosi a whawhinge e peru. E o tu iei la ua e o tu e whato sanga e o kua umang whanga ngau whinge e peru. Ia a wala uma u whaia le tua, a sisi le whai busuma lima, whai mai ua whai atu whai le tupu ai ko pito i e ne whato sanga i whanaunga o whine e peru, o le ngō le tasi o se pela, o le ngō whai le tasi o pua, o whai pe atu, pe au rua whato sanga i whanaunga o whine e peru, a oi na whanau, a whai o stama i a whasioti a teia, a whai o se teine i a ola ia, a ua mata tau i le atua e na whato sanga i whanaunga e lei whaia fo i le mea na whaia tua i le tupu ai ko pito i a te ila ua. A ua la whaaola lava i tamatane. O na ami atu lea o le tupu ai ko pito e na whato sanga i whanaunga. Ma whai atu i a te ila ua. Se ale mea ua o lua whai ai nei mea ina ua lua whaaola ina o tamatane. O na whai mai leo e na whato sanga i whanaunga i a Farao. A wā e le pei o whawhine o ai ko pito o whawhine e peru. A wae malo losi lava i la tou. Wa umona la tou whanau mai. A o le i o atua i lava le whato sanga i whanaunga. A wala umau sauni e le atua. Mata leila tātou i le iai ma le o atu Isaraelu manofoia ai kupito. Ia ma le tau mawhai mai o ti apolo ina ia fufurua i ia Isaraelu au ne tau iai. I le tau mawhai le whaaola na o tamaitai. Ai fasioti uma li ai ui mai fo ile atua ui fato sanga ele i mafai ai ses ai tatou va ai tu spa ia wa levan kam faki apolo e fufuru e se Isaraelu malala mai lava vai mamao ai tu al mele au mai ele fo nei la so fai ngani ele se me fo le tam fai o nu o tua oi e o so fai mfale hanga ia Isaraelu o me wo leva e fau ngei whanka a vili makange kauma. Ia mo mea ua kongi ma a uma. Ma kao mea sa whai lava i kaipi. Ia mare ai kia leo fasioki pe a whanga o mai. Ai le i mawhai. Le i mawhai. Pe a sisi le iai. Tātou mata fo i lai le taimi na whata whea iuta. Taimi na o e fo ia. Taimi o e seta. Vai. O le o lo ta ua tuspa ia no leo Persia. O Iran nga in kaimini Iran o Persia le taimi la sa taua yaso yo tuspa ia matua e tu lai mai foi la mata mo fai mai ma lo Persia foi le ina ia ma fai ona fato lalo mo fale nga ina le nu o le tu taimi fata fe sa yuta ia aina saunia le tu a sisira le seta mata po tolu fai mo mo suma lima na tapena ai foi le tu e seta ya e fa ola ina le nu ai o mai foi i Isaraelu tau mawhai ia ai ko pito e fasioti. Ai ta pena e le atua ta mititili le o mose. E whaola ina le no. So po le alavangi ko ngā fiti ani mā lo e tau mawhai e whaato i lalo le nuu o le atua. Po le alo lato wita maro lato mai mai. E saunia e le atua tangata whaia ina lo na nu. Tau te mata o le mā ngai ai o me leo tala whaaso pito tala o le nuu lea. Pea ono i tatou o mata mtana no ai. E le mawhaina tua po le ale i tau le atua lo no nuu. Ai o so whai lo nuu toha oi e ta pena e le atua stangata whaia. Ta pena e le atua samasoni, ta pena e le atua i e fata, ta pena e le atua to o telo tangata. E ta pena e le atua ea. E osi toi lalo mo whaia le nuu o le atua. Se ia o ma te mine. E le aru e se ale atua mo lo nuu. Ai o lea tau te fia tala no a tili. I le mafuanga.
e alai ona tātou tutū mo Isaraelu. A lele tau te amata mai tua ele. Pe a tau e vile tua tātou kaseti wa kaseti sa ia yaso ia. Ma meo lipine video fui. Hallelujah. Ile taimi la lea ina ua amata mai fo. E tau te mata le taimi whanau mai Yesu. E le kai malo lor fiti. Tau mawhai fo ia ea. Fasi oki uma pepe ia maua koe mai Yesu. A le mawhai. Hallelujah. O mea uma lawan tau mwhaile fili o na pōia. E ui mai fo ile atua e ta pena seisi o lana whanau. E na te whātū la ile no. Amen. A tātou wawa ai ile teimi ina ua maea ona whasio te hiti la ia le miliona ma miliona o tangata Isaraelu. Nai tambai pasene o tangata Isaraelu. Sa iele nā teimi. Na to toe mai le pule hiti la. Ai na toi tu fatasia lo la su fau me la fe se lau favalo. O le matua I ita lava o le ti Apollo I le no o le atua. E lo le leia le atua. E le ti Apollo. E alofa le atua lo no no. Te lo le prokalame le atua. E o mal teimi nei. O lo walala mai fo I molo tu. Watu molo iai to tono o Isaraelu le atua. Kwa ika o ki Apollo ya oe. E le kai angor ki Apollo I tangata ia I tua. E makua silinga ingor ki Apollo tangata e anu I le atua. Kala mong ya. Me foi le tamo fai mai te Apollo ya. Tamo fai mai te Apollo o so fai tātou. O ele o mano los fai ngar ki Apollo. E tamo fai te Apollo o so fai tātou Aisea. Lange hita te Apollo tangata e alofa I le atua. Amen. E matua le fia ki Apollo ya ka aku. Me le ta taun tātou fai te ele tala apostola fai mai o tau fo I tu. Fai te upa u. E ka ke ku foi la isi kai moka mafau. O ka ika foi le fai merkus pa ia. Pasta. O e ngai ku fai ke o e pau. Aisea, a wai le kai a fefer ki Apollo se upu fai fiau. O fien fai fiau o ko uru. Fien fai fiau o ko uru. Ele fa pena e kusiri lima. A o se le sona molo o foi kama I fai fiau. Inga ke o ka pa u e foi ka ika ia. O nga aka le ki Apollo o le au ke usiana umala makua ika ia I orke mong. Aisea langa foi la lo fa ile atua o mon fa mangalo ile atua o mon fa manuia ia ile atua. Sa ki Apollo hika ia ka ko. Ka le alu ki Apollo le vai nga foi le. Aisea langa lai lo le ki Apollo a kamala kamaku mauala na ko. A ora vahenga le pe waru ese mai I. E ika ke le ki Apollo. Fai lo kwa oim kwa ika orke mongia o eto. Ai o le tele io no ufilfilia le atua. A tātou e mai mō mai. Aleluia. Se ne fa te no me mta po fitu. O le tele io no te tele mamalo te tele. Ai o filifilia ele atua le nei no. Ia. E foi o tatou fasili, ai se au filifilia ele atua le nei no. E fai mona no. E tu ia to tonu lon suafa. Kasi le me makwa ika iar ki Apollo le nu o le atua. Ona o le nu o lo ia ile suafa o le atua. O Jerusalema o lo ia ile suafa o le atua. Jerusalem. Te no me mta upo e fitu, fai upo e fitu ma le valu sisila i lela u fai ta wina. Whapea. E le ona uasili ona to tele o tau inu uma na mana o i ova ia te o tau. Mana filifilia o tau. Awana sili ona to e titi o tau inu uma lava. A sisila le fai upo e fitu. O le fifilinga le atua na filifilia ile no u le fai mana uru matua. E le whapea na filifili ona ua to tele le no. E iei lava mea tāua vai mai. E le ona ua sili ona to tele o tau no uma na mana o i ova ia te o tau. E le o le filifili ngane atua mo Isaraelu whapea ona ua to tele Isaraelu. Le ai. O le maa lo piko o sili ale ngana I kiki na ngākai. Na filifili le atua. Vai mai. Mana e le ona ua sili ona to tele o tau no uma na mana o i ova ia te o tau. Mana filifili o tau awa na sili ona to o titi o tau I no uma lava.
No malava ai sili au na to ai titi ya Isaraelu fai poe valu. Ai peitai ona ua lofa lava Yehova ya te outou. Ona olona tausi foi o le tautonga na ia tautou ai o tautama. Ua au mai ai outou e Yehova le au malos. Na ia whaolaina foi oe ai ne mea sa nofo polonga ai. Ai ne lima o Farao le tupu ai ko pito. Vai. E le whaapeo le to tele Isaraelu whiwhili ai o le atua. E wha le fia tele se mea to tele. O le atua fia to oi titi. Fia to titi. E le pono u whaapea e le te minu whaasoa i le tau fole 61. I le fia se lau wafeo o mea tau fole le mare au taua anu utua oi. Pe ono pe fitu valu malo sa tu fantas. Wha popo umalaku mea kau. Ko se kele. Ai wha tusa i tama i mea tau Isaraelu. Ai ngale ongoa songa nga whase Isaraelu. O lea tua wha le fia tele mo mora to tele. Lea tau te mahamala maritala tau a kitiona leo oi alu a kitiona maalanga o le pelu a kitiona ma lea tua. O le pelu a kitiona ia wawa i ngā whamakala. Ngā le pelu a kitiona ma Yehova ai to ilalo ele nu. Le tau te ilo umane tala nā torsfulua hafele au tau. Whai mai le leo ai iskanga ka fefe mangatete koe fo ilfale ia kau whai li liu umaloso whangua lusu luafi. Ai oa ia lesis fulu wafe sisine mai le atua ko kelea ia ave le vai. Ele ave kolengi pe o ia fit ai ave le vai. So se au kau ai kolengi a fole se vai po o ile fika e fit e nga fakira kau ai paua leo le ave le vai. Ave le vai su e po o ia le leilanga ingu. Ai sau malfa matalanga. Ea foi. O tangata inu fao. Ele imake ia ka ngaka ngile mele fina ngalo ile tua. Yo ko iska ka fa o ka foi feingo pungo ngou fa pela lo. Yo la me amo wana ingu fa o ai keke mare a hu. Arka ngaka ingu e ko lai piki vai. E ese ai kia le tua mai o e inu eto ia fa ilonga tangata na inu eto mai inu fao sau maratala inu fao fo il fale. Ai fa funga ia le au inu eto na tofia. Arka ko sela. Ai se furu afere nga ave le vai. Ai ko sela o piki mai e. Wenga ngare pauanga ko ka ngai ngwe ko. O le inu eto. Ele o le la ku e ngui fo le por. O le no to le aso le vai de lima. Ma fola a aso le vai ala fafale a o le pelu o le cao. Kasi lima na ingo ia o makara ki po fesa wolfi. Sa wolfi fai ngofia a ingo ko apara au ia fanga. A fai ingo fo. Ia ma vi foi a fa pera. O ingo fa ola ma kwa mole a keke ma a o le fili ia ma fa o café a fea i rungo le vai. Café fao ai ane lungo le vai. Ese foi ai kia le atua o le nuu la le atua, fa mai le atua. Ele ona o le to tele outou. I nuu malava. Ai ona o le to ai titi outou. O le si vai nga taun fili ai. Ona ele isolia ele atua lana tautonga i tua au ma vai. Lana tautonga na fai apero amo ele se Isaraelu. Tangata nu ese. Ai ua lewa nga ta pena ele atua te malona. E ui mai ele nuu lea. Ele soria la ele atola na tautonga, fai mai. Ona o tausi le tautonga, ona o lona tausi foi o le tautonga na ia tauto ai o tautama, wa au mai ai e o tau e Yehova i le au malos. Au malos. Makua ma ofa tātou pe whawhenga tai mai ele atola no ulo na au malos. Pe a whai a fio i ele langi anga o mose male au vaenga le savavati. Fai mai ele atua mea. Hallelujah. So ele mafai e se isi tangata ona whaato i lalo le nu o le atua. A tato mata la iai. E te le i o le iai o le atua i le nu o Isaraelu. Hallelujah. O le vaenga le e tatau o tato manatua. Le mea le no tato tatalo. A whai o nete tatalo mo Isaraelu ma e tu mo Isaraelu. O le mafuanga la lea. So la tusi kene se suma lua to e wha manatu ai.
Haftaia mo e tala mo Isaraelu. O isi tangata whai mai, nai me ko ke kalo e fu mo Isaraelu. Nei ia masisi mea o no tafe mai en manui o le lalulang. Isaraelu. Whai mai whai upo e. Ia. Whai upo e lua lau whai tawina. O te whaia oe, ina matapu suma lua tu se kenis. O te whaia oe manu utele. O te wha, rauingo. Manuia fo. E manuia fo i oi. Ia whaafonga rei le talama le polo misi le tu. E manuia fo i oi. E manuia aparamo. Sauru whai potolu. O te wha manuia atu ia te ila tau oe wha manuia ia te oi. O te wha malaia atu fo ia te ila tau oe whetuu ia te oi. E manuia fo ia te oi o ainga umo le lalo langi. E le o tala noa le atua i se atu nuu e manuia ia aparamo. Tala noa le ainga. Tala noa le ainga. E manuia ia te oi, no winga e a fua mai aparamo, le manuia o ainga. Ainga, o lesi ainga, malesi ainga, malesi ainga, malesi ainga, o lau ainga, malau ainga. Ainga umo lau langi. Wata, wa matua i... Foi le wa fa ma vai mai le tua me sa ele o fa pe mai e manuia ia te oi atu nu e manuia ia te oi ainga tala no sa o yo tatu ainga ai te le yo le vaenga le ta ua i o le vaenga ta uala ona i manatu i folo le ia te oi ma o tatu e le on Isaraelu tau te le i fana nau Isaraelu tau te le i tutupu Isaraelu ai o tatu o nuu ese. Vaenga mua, ele tusia Roma, ele ata na tusia le atua. Na ave ese is tangata o lona nuu. Le fai ngole o livelele. Wa Isaraelu fai ngole o livelele. A o tātou nuu ese fai ngole o live vau. Ia o ngai le mongi o live nge, ia fai ngole o vi vau. Wa kele vi vau nge. O na fai ese leo lao o livelele. Ai avatu iai fa apipi iai lao o live. Le olive vau. Ua pipi o tu nei lao le olive vau i le olive le lei. Ua kasi le, watasi wha manuianga le ua hola le le olive lea. Le ua hinu ai le olive le lei. Whaatasi ma lao le olive vau. Le ua pipi i le olive le lei. So e le koe ese ai i a le tangata o le iutaia. Ma le tangata nu ese. Ua a inga whaatasi ua nuu whaatasi. Hallelujah. Ai atato mata la ile polkalame. Fai mai le atua o te wha manuia i e wha manuia ia te oi. O le alawa fai le tala le atua i e na o apera amo. Le fai lao singa whenga inga. A le ua mata i ai. Ono e sirisile le amatanga fai mai. O te fai e fai polo. O te fai a oi manu tele. O i le nga koe sui e le ngō apera amo ia apera amo. Ina ia o ruinga nao lona ingoa. Ia whai o ia manu tele, e whanau mai a te ia se malo tele lava. Le lau o whamoma, le atu mai, o te whamanuia, ie whamanuia i a te oi. Hallelujah, o te whetuu foi, i a te ilatou, o e whetuu i a te oi. Whai mai lo le tala le muri mai lara, whai mai. E manuia foi i a te oi, o ainga uma, o le lalolangi. Ai sila na karatia mata o potolu. O lo ie foi posuma le fa le tala fa pea. Ina ia o ai inu ese le manuia o apero amo. Manuia o apero amo ia ke riso Yesu. Hallelujah. Ina ia maua ai i le fa tua le nganga pa ia. Manuia lo apero amo. O manuia o ke riso na ui mai a apero amo. O apera amula, ua tapena e le atua, e manuia ai le lalolangi ma ainga umo le lalolangi. E yailo ainga, e yaile ainga o oe o lo o mata mai, e manuia ainga umo le lalolangi, ono apera amula. Tato mafafafula ia lea. Na o isa ako lava lea tali o forfolang. Ia atono o lea tau tisi le fia, ia maisi whanau apera amula. Ai le o ta ua. Pa wata ngata e ta ua ina oi. Nau tama matua. Nau isa maeli. Ia maritama leo o isa ako. Ia e peo isa maeli a tanto mafafaupi o kamare po. Ai pei ole focus ma le tau lai lea lalulangi.
o Isaaku. E fo isi whana wa peramo. Ai leo tā ua e peianga o Isaaku kore au kūre ka ua i. Ia wanga mariu lolo makua. Ia koe koso veli o ko inga. Nga koe whai poipo a peramo, koe whai non ko rua. Ina ua mariu lolo matua. Ia e mga kuara o e whangau Isaaku wa se lau kausanga. Le po se lau mo kupor ko inga koe koso longa veli. Na o Isaaku, o le manuia la le o le tau te taratana no e whai mai. E manuia ia te oi ainga umo lau lang kakufisilo le lan manguia. A le wala mai e wha o tanga. Tau te le o tala no, e le o tala no, me tu spai ni manuia fo le tino le nei. O lo tala no e le ola ino, le wha ola ino a nganga umo tangata. Ma le wha mangalo ino o anga sala uma le lau langi. Ono apera amo. A wā tātou tā ngofi ngei e tala mai le ngafa mai lava ia apera amo sa ia tau mai a Yesu Keriso. O le manguia nganga forfole ia apera amo. A le whai mai karatia. Ina ia o ai inu ese le manuia o le atua po Yesu Keriso. Le ai. Manuia o per amo. E ui mai a Keriso Yesu. Mai. Ina ia o inu ese le manuia o a per amo. A o lenga fola ele atua. E manuia a inga uma o le laulangi. Ia te oi. Ai whai mai kan paulo ya kartia. Ina ia o inu ese. Ia leo tatu inu ese. O le manuia ngeo a per amo ia Keriso Yesu. Leo o le lo nganga lo manga lo ia wanga sala. Leo tatu lo ile le leo le atua. Leo tatu mahamalama. Amene. Leo tatu lo ia le lange. Ele ola e whavavau. Leo e tatalo malo lo le mai. Leo e whalongo ina le mamalo le atua. O le manuia nga. Ele manguia fo le ngako fale ia atonu e number 2 me nga pe number 3 ai o le first o le me mua lava le nei o le fa mangalo ino tatu nga sal te lo fa manu yanga me na o le mangalo o le fa mangalo ina o le fa mangalo ina ia ma le fa malolo ina ma le ola so fu malolo ina tangata uma o le fa manu yanga me na o le manuia la o apro amo inu ese e ala mai a Keriso a o le forfolanga wa levan ka akia. O tātou la no ese, tau te le i whana nau i to tono Isaraelu, ae ua au mai le melea, o le tātou so o tanga lea, leo tātou so o ia Isaraelu. Te ero le siata le ntusi e lea tuai, e ta pena inu ese ma Isaraelu, ina ia so o Isaraelu ma le tangata o lea tua ma tangata nu ese, o le tala ia ruta ma Naomi. Naomi, malana whanau teine nai to olua, ina ua male liu ia la uri ina whanau tama a lo matua. A iei lola ia la u ngai ki nganga o i fo ingoa, o ruta mai. Ruta ma o repa, Ruta ma o repa ma Naomi, Ruta ma o repa. Ia le tau te mamala maritala na ese o repa ina ua whaitala silo matua ia ua leini tamatane o tito ia teau a whaifo ia ini tamatane ia e whanau mai ia ua o rua to to ia a silele alu o tangata ia alu tangata ilona a inga e suosana ia lou kamu whai Paul Fresh Fule la le te mamala maritala ia o naru ese le o repa so ngiaku o repa lo makua ia mwhafkai le lopenga whaisanga whafkai ia so mafukai ma ai pipi ia le loto ruta ia Naomi. O le porkala me foi le atua. Le la na sau e lo ruta ia tātou mafofau o ile na nofu maruta. Poasa. Sau lo le o ruta. Lai fai se ngā karite. Fei loa ima poasa i le whanua sa se le karite. O inala, o le whanua le nā le sa fei loa i ei poasa o le tangata o le atua. Ma ruta o le tangata o nu ese. O le so o tanga mantua lena mafuta na no noforto o lua lea. Po wasa maruta. Le o to so o ile ngafonu ese. Ma po wasa. Ona o le pe lua lea. Tu lou lava. O le to o lua lea. Lena to punga mai ele ngafale nga sawai ia. Le sawai Yesu. O le so o tanga na. O i ili se ngā karite. Le whanua le se ngā karite. Na whelo i ei po wasa maruta.
o le ata o ruta o le ata nu ese, o po wasa o le tangata o le tua, o I le na feso o ta ia ngafa ia, a o le whanua lea, o ket se mane nai le teimi lea o whenga inga fō. O ila, le na to va inisia tale, o le ata mawhai a le atua, ina ia pipi, le sila le mafuanga, le tatou ta talo mo Isaraelu. Aisea, o whele ngā fua mai whamurianga, le tatou sao loto. Ele isau mai a rapi, ele isau mai seisi a malo, ele isau mai kolea, le ai, sau mai Yerusalema. Hallelujah. Sau mai Yerusalema. A tatou matamata fo i Salamo se laulo suma le lua. O lo ia inale tala male polo inga male famtalanga le faisalam. E ta talo mo file mu Yerusalem. Hallelujah. Salamo se laulo lua. Fai mai fai upo e ono na iai. Ai oi atu o tou ina ia manuia Yerusalem. Ai oi atu o tou ia manuia Yerusalem. E manuia ila tou e alo lofa ia te oe. Ma nei o le version le fa peotania New Living Translation fai mai. Pray for peace in Jerusalem. May all who love this city prosper. May all who love this city prosper. Tangata uma e alo lofa le ailea e ta mau ainga. Kasi nale mea nenka kukakalo mo Isaraelu mo ai maise Yerusalema ona o Yerusalema o le ai o le file mu Yeru en Salem Yeru o le ai Salem o le file mu so Yerusalem o le ai o le file mu tau te tatalo la mo le file mu o Yerusalem le na fai mai salamo se laulo lua pray for peace in Jerusalem. Pray for peace. O la mele o kupungi. Te loa so fai ia Isaraelu na so fito o ke topa ni Hamas. Ai lua so ai le aso kasi le aso misia le sia so vai kunga. Ko kolu la fai o fukala loa la I lia pu hoi. Te lo tala eskelo mai e lo le leia I lo le pu fai lo aku le fili. Awa a fai ele lia le pu ai o mai le fili ai a fia tangata. Ia eti ale toto tangata ia mele ka kaunga iri le pu failo ilo sorry ka va ko kilo la I linga ka masa sa o le pu sorry ko longo a kole a we ku ku lungo o le fale mo lungo are nga so le ai ili ko leo wa mo ko I ka kangi a ko ko le ai Jerusalem le lingo pu ka masa o fa mai le talana ina fa mai ai oi atu o tou ina ia manuia Yerusalema, e manuia I la tou o e alo lofa ia te oi. Fai mai le tala muli fasamo, e manuia I la tou. O winga a e te manuia, tau te manuia, pe a fai tau te alo lofa I o. Fai mai fa peotania. Pray for peace in Jerusalem. May all who love this city prosper. Fai mai fai upo e fito. Fai upo e fito le salamo lea. E pe fa pe ona te na salamo fitu fai tau fata si mai tatu fai po fitu salamo se laulua lua ia amen amen fai mai fai po fitu ia le manuia I to tonu o pa o le manuia I to tonu o maota mai fa pe tania O Jerusalem may there be peace within your walls and prosperity in your palaces. Fai upo e valu. Ona o uso ma au mea mamai. O te whaapea tua I lava. Ia te oe le manuia. Fai me whapeotania. For the sake of my family and friends, I will say, may you have peace. Te lole o le sile mafuanga le o tatou ta talo mo file mu Jerusalem. Ina ia manuia I tatou. Fai mai e manuia tangata uma e alo lofa le aile. Ea se isi mai lule mpea fai kia lofa le aile Jerusalem. Amen. O ile koe fuafua koe fau ele manu longko. A o le taua lea. O le uvaro ia isi tangata so o le taua lono tolu leo lalula. E isa vahenga lea tala no mai tusi eskelu. Hallelujah.
o le whaatau nu o i nā waro anga i ni tau o le nei le whai nei. So o le teimila nei a tātou, o le teimila, o le ola hola fo le lo tātou ma fo whau. Whaea he lungo tātou hulu fo le. Wai tau te leo loa le mele wa ngai mai tu ato le tau lea. Tau te leo loa, we le ai angi se opisa ya Lucia mai Ukraine. Au makua i a fia le laulangi ma le mautala whea vea ona o le taua Isaraelu. So o le mafu angala le no tātou tatalo mo Isaraelu. Ono le nei le tū o le o tātou ni tangata Iutaia o tātou tangata no ese ai e mai ona o Abrahamo, o Isaako, o Iakopo, o i lena plan ma fola i le atul manuia, o i la tafe ma len manuia mo tātou. So o le whaolatanga, o le tātou tu spaia, o mea lava leo tātou sa o loto ai, ma le whaamangaloina o tātou ngasala, e tafe mai tu tonu i o. So le alala lea, e leno tātou te talo, ia manuia Jerusalema, ia manuia Isaraelu. Ona ua por fola i le atua, o te whaamanuia ia i lātou uma o e whaamanuia ia te oi. O te whetuu ina fo i lātou uma o e whetuu ia te oi. Ia o leo lātou te matamata tu nei a le taure whainei. O no malawa ita ia Isaraelu. E makua to i lalo ele se tūlanga voi whapea a mei e se teimi e solo muri Isaraelu. Teimi nei ua matua tūlai ma Isaraelu se tūlai malosi. Ele si pono matamata ele fa interview mai o le atali o le taitai o le Hamas. Ua suila ia ua ele o wailo no loto ile mele fai. Hallelujah. Ai o le taua mo tātou lau whanau o le tua. Tātou te talo mo Isaraelu. Talo mo Isaraelu. Langa o Isaraelu o le manuia nao tātou. O le wati umane o le lalulangi atoa. E so fa ia lo Jerusalema ma le ai o le atua ia ma langa ai manatu tanga. Tātou tilo lo le wati o le upo le atua. Te le i o le mele tu mai ai. E alanga te tau o tātou te talo. Tātou uma fo ia whaafonga mai, hallelujah, te talo mo Isaraelu ma le ai o Jerusalema. Ono le talo no meltus pa ia. So le fesilila, Aisea le un tātou tutū mo le malo Isaraelu ma tangata Iutaia. Ono o ile na fua mai whamanianga mo tātou. Ele ia fua mai whamanianga mo tātou mai le panona. Ele i saul manuia mo tātou mai Suria. Ele i o mai le manuia mai Asuria. Ele i sau mai Lucia po sisi mea. Mai i tangata Iutaia. Mai a Iutaia le whaolatanga. O le manuia o Abrahamo e ho ai nu ese e manuia i ainga uma. Nau manuia e lo ai. Manuia e lo ai. A leo whaola ino tātou anga. O le manuia telele, a leo tātou lo ai tatala i le langi mo oi. O le manuia na, leo tātou lo ai tau te o le langi. Amene. Fai fo le lo toa oi. E sa oa, te anu le langi o. O le se fai mai ana alu e kai o le manga i le lau langi. So le mafu angana le tātou tatala mo Isaraelu ma Jerusalema. Whamore mole ia e manatua le ai o le atua. E le aise isi mea o i o lo o tuu ai le suafa o le atua. O Jerusalema. E ui lava i na oso whaia. Ai o lisi fo i mea tau. Whae lungo tātou. Aua tau te toi ta whawhawhore pe whoringa mai o le whatoha o tātou le Centuri Lonsefu. Le ai. O le o tātou iai i aso e ngata ai. End times. O tātou iai i aso muri muri. O le fo tātou iai le piliota muri muri. E ui lama na tātou le i loa po o le a tonu le taimi. Ai o le o wone mai tātou tuspa ia. O mea umai tutupu e whae ai longo tātou. Whae ai longo tātou. Hallelujah. O le si mori mau maa losi lava le afio mai o le li. O le whai totoa le na hui e tuole asini le taimi o le malanga wha tupu o Yesu. Na uma lor malanga na loka lor fai toa le tu sa al man man. He o mar kaimi ngai le ko kalaises. Fa ko a ko makala i le kaimi e koia. To tu le ele halo le tu. Telefo ia o ongol o fai mai e tu vai e Yesu i Amerika. E toi mani mai e fio mai Yesu tu vai ko rea. E ia ile
Langa ngai ngā tō lua Yesu. Ye langa e sao. Tai tonunga ko lea le sau ngei lesi. E whamai e tūrau ele a sau e ku. Mana tūra tu spa e whamai a whiumai o ia e tū o ia le maunga olive. E le se maunga olive ko lea. A le whai mai te tunungo tangata. Isi fo ia onga. E a whiumai Yesu. E a ngai ko lea. O ngā ngāla i aile. Le to o lua Yesu tu lou lava le suafa o Yesu. Ai ono le a onga le o le sau. Le wo whaalongo ai. Le ye fo ima le tamama tina. A tatalo lo mātou tamae o le langi ma lo mātou tina. Lo mātou tamama lo mātou tina. E ye ka ngaka whapea. E ye ka rikongo ngā whapea ngā. Wa whai mai te tunu o tangata. A whai e iei tama. E tatau ana ye se tina. Ia nā rola wa whai ima le tatalo isi lo mātou tamama lo mātou tina. Ai le lolo ma se mea. Ora makua ka ofo ia koe ngaka whape nge iari. Mai lo mātou ta mama lo mātou tina. Kusa ore mena nge ua ngofo ka kam whapipi e whaile a vāre atua. O ngofo whako lea Yesu, whaku le maunga o ko lea. Ele ise o Yesu le skole o Yesu o le Isaraelu. Hallelujah. So meni e tatou matala o le kelo le maumea fauda o sau. Ai a tatou tutū a tatou i le upo le tua. Tau te le malue lue. Wai e o ikusi. So se o le si mau malo si le tau tatou matalai. O le tala l'apostolo Paulo le fai mai. Tu se Timoteo po Tesalonia fai mai. A sau seisi tala le lei. Ese i lea na mātou talaina. Pe o se angelu mai le langi. Vai. Ka ua e Paulo le angelu mai le langi. Pe sau ana tangata mai o ia le foko a sau ngei mai le langi. O le tala le lei lea langa. O le foko o foi mai le atua. A e tā lai mai tala le lei. E ese le mele nga lai mai e Paulo. Fai mai a antema. Au le whao ngā. O ai ala se sir kaimi ngei langa ua ko kele la uo le langi mo mai. Ai la se skaka wai foi le seri le fai le folo solo mai o ia o le tangata o le atua sau sao mai le langi. Pe fai mai sau mai le langi. Pe fai mai sau kaforango fali o le atua. Pe fai mai nga kuri mai ia le atua. Ai a ma lele mai langa upu ai ese ma le upu o tustusia fa mau wina le upu o le atua. Ia sili a le ka ofi. Sili a fa uma. Au e fa unga ina. Matahala foi tatou lau kesiana wae vevese ar kaua o. Ai ei foi malau whaleanga mea wahanga i mai. Wahanga i mai. Tele te tununga i se ese mao onga se wa wahanga i mai. Ai matahala tatou fifile mu. Te pai o tatou mata i langi. Tatou te talo whamanuia ia Isaraelu ma Yerusalema le aipa ia. Ona iele Yerusalema fau le whaakarikani i kako le eimi i kako. Amene melea aua te popole. Au te pole ia toa lo finangalo ma tātou ta talo mo Isaraelu, tātou tutū whaatasi mo Isaraelu. Te lona, o whalongo tu tano mo paremia. Wakarango ngā roko fia fūrele. Ona lo whawhetai whalawa i tēne mo paremia Isaraelu mo ene ta talo mo Isaraelu. Whalongo kwa fia walanga laila vea koe ka ika le melea. Amen. A whaila na te talo mo Isaraelu. Vi ia lea tu. Praise the Lord. Tātou ainga fo i mai mo mai. Ta talo mo Isaraelu. Ia. Tātou tūla i mai whamone mole. Lai mai mole fia fais tatou talo mo Isaraelu whamon mole tatou woma pa anga ne fiafi au e mafuta ilu mo lau TV whamon mole na osina nai minute a ia e tau te whaonga ina ne fiafi mo ina iau fonga mai te pa e langi ma e kongeki aku i le nganga pa ia. Hallelujah. O le atua ele o se atua o Samoa. O le atua o Isaraelu. O le tua a Abramo, o le tua o Isaako, o le tua o Jakob. A o lona manuia le ua tatou manuia ai. O ai la sesi o la le whawhetai le tua o no ia manuia. O ai sesi o la le fia tatalo o no le ua whai mai. Tatalo mo le file mu i Jerusalema. Salamo se lau lua suma le lua whai upo e ono. Ese le maa ngai o ngā mau. Whai mai e manuia i la to umo e alo lofa i le ailea. Te talo mo Yerusalem. E uia na ele i. Tato le i o Yerusalem. Hallelujah. A ua lava le afionga le le.
ta whaea fo o tātou ulu, tātou manatu ia Isaraelu, e iei fo iniso perfetanga, maniso talaanga o tusipa ia, tala whasol pito Isaraelu. Ia o loo ese manai e le tātou whanongongo pēr tātou o tau te tala no ai. Si e lo au tau matau, la atu watu lava nore ia te oi, ta talo lava oi mo Isaraelu pōnei, maiso Ierusalema le aipa ia. Talo ai, hale si e lo au, tātou fo ia mai mo mai, au ta pēr lau TV wha mole, na nei minute ia, si e lo leo, po e tono o lo living area, lo living room, lo potumalo lo, po felo e mai mo mai ai, po lau ta vale, haleluia, e mawaina mai e nei a o onga, i ame le whaatawhai lau ta vale, ta talo mo le nuu lean tātou manui ai. Whai mai le atua e manuia i ate oe ainga umo le larolangi, o ila se si ona le fia ta talo mo le atua, ma Isaraelu lona nuu filifilia. Haleluia, le atua mātou a vere nei tu lama nei minute ia o te toi o le mātou maftanga, e se si ia tuai o mātou lima ia te oilo no whaalii, ma mātou wala au, ma whata atu lo nuu filifilia, haleluia, le nuu na e tautou ai, haleluia, ia Abramo isa ako ma ia kopo, e whape nauna e whai mauru matua wa e filifilia, ma e tausi ai au ma vaenga mau whea ngainga le atua, wa mātou wala au, wa umana e fola sa e fola ia Abramo, e manuia ia te ia ainga umo le lalolangi, o la mātou te talo ia file mu Ierusalema, o fili umo Isaraelu ta mā, aua nei manu malo, a ia whaato i lalohina, o uma whaina e whetalai, o au penga uma lava e tau mawhai, haleluia, e te ia matua whaato i lalohina uma lava, o mātou loa e le manu malo ia, o mātou te talo ina nei pō, ma o mātou wala au matu ina atu Isaraelu lo nuu filifilia, o le nuu na e whaasaunia, wa tawhi mai e manuia monu ese, hui mai a Abramo ia keriso Yesu, manuia ai mātou, o mangalo mātou angasala, o mātou tari tonu le toto na malingi, o mātou mangalo ai, mātou tari tonu le toto na malingi, o saoloto ai mātou e ulu le mea silu na paia, haleluia, ma whamani yanga umo, whalava lava Yesu na whapenao na tautau ai korokota, haleluia, ma whapenao na mātou loa, o mātou mangalo ai, o mātou malo lo ai, o mātou saoloto ai, o mātou lo ai, le langi mo i mātou le atua, o sos tangata e whaatua tua i ato, o le manuia le, o manuia ai le lau langi ato, e o fo ia i mātou, masi o mātou tunu o Samoa, o tasile nei atunu o tauailo suafa, o le atunu e whaavae i ato, o le atua le tamale alo malenganga pa ia, o le atua a Abramo isa ako ma Iakopo, o mātou te talo whaamanuia lo nu o Isaraelu, whaamanuia o tangata ielo file mu tono Ierusalema, o le ai o lo tuu ai lo suafa, o le ai wa tuu ai lo wingoa, le atua ia whaamanuia ia file mu Ierusalema, ia malu Isaraelu ma iona fili, ia whaatau nu au folanga, wa mātou loa e te le tuu la wha ia Isaraelu lo nu filifilia. Whaaftai tele lau puipuinga, ai maise foi o tutono Samoa nei, ma so se atunu o le lalurangi, wa mātou mata atu, ua vātau Isaraelu ma tangata Palestina lo au mau le atunu, ma le atunu, o mātou te talo whea lava o Ieise Isaraelu, au te paane o na mata atu, ma susua lo na whamalama mata atu Ierusalema, ia e whamanuia, pui so se Isaraelu. Haleluia, o uma foi na whetalai e le tō tangata ese mātou po e au mau a ua nu whatasi, haleluia, ma le au paia, o le ahinga foi mātou o la uafio, le atua whamanuia Isaraelu. Iei lo file mu Jerusalema le ai, o mātou te talo ai whatasi ma lau whanau e mai mo mai lungo o penga te whailangi, o e alolofa i ate oi, o e alolofa i le ai, o umana e polo misi, haleluia, tamau ahinga i lato uma o e alolofa i le ai lea. Me lea tama, ia manuia Jerusalema, ia manuia Isaraelu, ma ia pui Isaraelu mai le fili, ia whaatupul le malosia i lato uma, e te te atua, o mātou loa e te le tuula foina, lou lava nuu whiwhilia, e whamaoni oe lo mātou tama, salamo se lau whasuma leono umana e whetalai, e te tausi le whamaoni e whavavau, whaia lo whina ngalo le atua, fo e tuarivi inga i ate oe, whawhetai tele, ono keriso Yesu mātou wala ahuai. Whaftai mo manuia ia Isaraelu. Fo e tuari vi inga ia te oe. Haleluia. Alalanga a inga o lea tua. Amen. Amen. Haleluia. Ia.
Ma lo whaftai mo tātou maftanga nei minuta ia tātou taloi. Aua tu la fo ia Isaraelu. Ai no fo nei mai matamata tuspa ia I taua mo mea uma. Ia iai lava se whaalinga I whailoa tua ia le tua I hate oi. Ai o fo I tau te ato tu vale. Ai o tātou whae o tātou ulu mo tātou nofo sauni. Wala lata le fio mai o lele. Fo I se tia tātou tele hoa o onga mai le se toi fio mai. Hallelujah. Mai le fesile le stanga tantu mai lunga Facebook. Fe aru ele nganga pa ia pea fe toi fo mai Yesu. Ia. Hallelujah. Tele tangata ele te tonu le fio mai. Fai foi o mai mo mai tele te tonu le toi fio mai. Ale fai mai o le angelu ona fetalai. Angelu ona tala noa ma tau tala fai mai. Isaraelu o le Yesu le na le ua fio atu le lang. Fa pe na foi lona fio mai fa pe o nolo na fio. Ia. E toi a fio mai la valele. Hallelujah. E toi a fio mai o ia. Iao malema manu tele. Sei tūna. Toi a fio mai o ia. Iao malema manu tele. O e na o ti o ya keri. So e to e tutū. Saune whenua ai. Ua o sau.